Halo teman-teman, nah hari ini aku mau cobain es kembang tahu. Ini tuh ada rasa jahe-jahenya gitu ya teman-teman. Ada yang pernah cobain nggak? Es kembang tahu ini tuh terbuat dari tahu, kembang tahunya sisa tahu gitu. Terus ada gula merah yang dihaluskan, yang dicairkan. Terus ada juga jahe, jadi dia tuh sedap banget guys. Tuh, enak guys, kembang tahu. Ada yang pernah cobain nggak guys? Ini enak banget. Dan ini tuh untuk zaman sekarang udah jarang ya guys yang jual. Jadi kalau ada itu langsung aku beli. Karena jarang banget. Kecuali kalau dulu ya, kalau dulu tahun 2010, nah itu rame guys. Tapi kalau sekarang udah jarang guys yang jual es kembang tahu ini guys. Yummy. Yuk mari kita makan.